Saluton, bonan matenon al ciui. Do, hodiau mi comenzas mian episodon pli frue ol cutime. Kai do mi trovigas en mia leisciatata parco, l'orienta parco, char mi besonis iom da, mi diru, refocusigio danche alla la naturo kai vi povas ausculti la birdoin esperible kiu estas suffice multa kai tio helpas al mi do restu kun ni kun meditu kun ni danko. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur grava lettero al dottoro Couturat el iaro 1907. Do temas pri grava momento en la historio de l'esperanto movado, sed mia instigo cun mediti ne rilatas alla historia contexto. Do, ni cun meditu el pagio 441. Se la electon de lingua internazia farus ia institutio tre grava, quies decido estus legdona por la grandai amassoi da homoi, exemple a registaroi, au almeno la associatio, estas scribite tiel, de l'academioi, tiam ciui verai esperantistoi, ne la chauvinistoi, qui volas nur au esperanton au nenion, povus curage aligi al tiu ci instituzio cun oculoi fermitai, cae helpi gin per ciui fortoi. Char, se ni ec povus timi che existas ia dangero por esperanto, mi almena osciu, che existas nenia dangero por la mondlingua ideo, ciu per la decido della dirita instituzio estus positive cae por ciam solvita. Carai ascoltantoi, estas interesse vidi che ciam Zamenhof scribis sia in ideoin al Franza intellectulo ciel Couturat, do li diras du interessa in afero in mia opinia. Uno, che se oni turnu al istituzio, la istituzio estu tre grava, do decido pova, ali case estas nur, ni diru, ludo de intellectuloi. Ali flanque li anca odiras che existas esperantisto e chauvinistoi, au esperanton au nenion, ili diras. Cai mi devas confessi che mi vidas multa in esperantisto e chauvinistoi ancora o existai en la non tempo esperantuio, eble tio estas ne evitebla. Certe, Zamenhof ne calculis sin inter ili. Cion gi signifas? Tio signifas che Zamenhof volus solvi la mondlingvan problemon havi neutralan lingvon por internazio comunicado. Do, eble ne esperanto, ne en tio exacta formo. Tio estis ebla ancora antau la unua mondmilito dum la tiel nomata bel epoco. Do, tio estas la punto mi pensas. Do, gis kiam ni subtenas esperanton? Char, multai homo extere pensas che esperantistoi estas secto, quaso ecclesio, religio, credo, cae do io dangera. Do tio ne dependas de esperanto, dependas de la homoi cioi subtenas esperanto, cae cia maniere ili subtenas cin. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.